Me esforzaré para tener cada martes y viernes contenido que sea de interés para ustedes. Les agradezco mucho que estén aquí, espero que lo disfruten y ¡adelante! Hoy toca ir al trabajo, a una reunión, hoy es sábado, son las 10:45 de la mañana, al ratito les cuento un poco más. Aquí es donde se conecta el carro, ahí tiene de fuera un enchufe. Y pues está cubierto de nieve, ya lo limpié un poco. Y está así nuestro parquecito. En la tarde tengo una reunión, es una reunión con unas chicas, son de varias nacionalidades. Va a ser una reunión de mujeres, son mujeres colombianas, venezolanas, peruanas. Y pues vamos a ir a la tarde a convivir un rato. Por el momento es todo y espero verlos más tarde en la reunión, a ver si puedo grabar un poco. Definitivamente en la reunión de la escuela no pude grabar porque pues son cosas de la asociación muy privadas. Ya son casi las 11 de la noche y ya están casi todos durmiendo, entonces ya nada más les voy a hacer un recuento de lo que pasó este día. Bueno, pues fui en la mañana y como les dije íbamos a ver lo de mi salario, íbamos a ver en qué salón iba a quedar, los planes de clase y todo. Bueno, pues resulta que efectivamente van a estar pagando $85 por día, o sea, por 2 horas y media. Ya ustedes hagan sus cuentas para saber cuánto me están pagando, por ejemplo, en 10 semanas, que son las que voy a estar dando clases. Nada más son 2 horas y media los martes y 2 horas y media los sábados, o sea que pues no es mucho, ¿verdad? No es mucho tiempo y la verdad es muy buen salario. Y como les dije, pues tengo tiempo para grabarles, tengo tiempo para estar en la casa, tengo tiempo para hacer mis actividades de mi spa. Entonces pues la verdad está muy bien, muy bien. Y pues qué más. Y para los que me preguntaron por mensajitos de que si podía mostrar mi casa, quise grabar un video, pero la verdad es bastante complicado porque es muy pequeñito como para hacer un video, entonces se los voy a poner en fotos y les voy a explicar qué parte es cuál. Y pues nada, espero lo disfruten, este house tour. Y cualquier pregunta que tengan, no duden en hacérmela. Y espero que me sigan en mis redes sociales. Espero que les guste y que compartan. Y sobre todo que se suscriban para que esto se pueda hacer una gran familia. Gracias. Bueno, pues bienvenidos. Esta es la entrada de la casa y como podrán observar es pequeño. Del lado izquierdo tenemos un espacio para acomodar las chaquetas. Y debajo acomodamos lo que son botas y zapatos, dependiendo la temporada. Pues como aquí estamos en invierno, pues está casi lleno de botas. Y avanzamos y encontramos lo que es el pasillo que nos va a dirigir hacia la sala, pero a mano izquierda hay una entrada que nos lleva hacia la cocina. La cocina es este espacio. Ya cuenta con refrigerador cuando llegamos y con esa cocinita integral. Ya nada más nosotros la acondicionamos, pusimos lo que es esta mesa. También contaba ya con estufa, la que se puede ver aquí en la foto. Y a mano derecha del refrigerador encontramos lo que es el espacio que les comentaba, que es para una lavadora con secadora. Es una máquina doble y al parecer, como les había dicho, que yo creo que sí, antes estaban instaladas aquí unas, porque de hecho hay la tubería y hay la salida para el aire caliente, pero las conexiones están tapadas. Entonces pues posiblemente tuvieron algún detalle con esos artículos, entonces los omitieron de la casa. Este es el espacio vacío.
hablamos con los encargados de las casas y al parecer sí las podemos instalar nosotros, podemos comprarlas y podemos instalarlas, pero obviamente tenemos que pagar el servicio para que nos los vengan a poner y ellos mismos lo hacen. Tenemos que pagar aproximadamente de $300 a $400 por que vengan a instalarlas, solo la instalación. El artículo que nosotros compremos es muy aparte. Y seguimos avanzando y más en el lado derecho, de donde debía estar la lavadora, encontramos lo que es un espacio que es debajo de las escaleras. Ahí se supone que había una puerta, pero cuando nosotros llegamos esa puerta ya no estaba, solo está el espacio así vacío y nos sirve como un cobertizo para guardar cosas que no ocupamos. Ese estante blanco que se ve ahí, ese junto con el comedor, que más adelantito les voy a enseñar, es lo único que nosotros hemos comprado en muebles para la casa, porque de ahí en fuera todo lo que tenemos en la casa ha sido donado. Bueno, y seguimos avanzando. Más al lado derecho tenemos otra partecita de la cocinita integral, en la cual tenemos un estante en el que colocamos lo que son sopas, medicinas. Hay un trastero con los sartenes que más uso, se podrán dar cuenta. Hay un frutero y seguimos avanzando. Ahí tenemos una sillita, que esa está ahí porque no tiene un lugar donde colocarla. Seguimos avanzando por el pasillo y como podrán ver hay una especie de puertitas. Bueno, pues ahí se encuentra todo el sistema de calefacción de la casa y más adelante a mano izquierda se encuentra lo que es la escalera para subir a la segunda planta, pero primero vamos a ir a la primera planta, que es la que estamos viendo de frente. Es un espacio donde nos caben aproximadamente nada más 2 mueblecitos y lo que es un comedor de 6 sillas. Como pueden ver ahí en la foto, se aprecia una cajonera ahí en la esquina. Bueno, pues ahí es donde tengo todos mis materiales para lo que hago de uñas para mi spa. Al fondo se puede ver la televisión, se puede ver lo que es una lámpara sobre la mesa, y es que en esta área de la casa no hay iluminación en el techo, entonces solo tenemos la luz de esa lamparita y la luz de la televisión, pero como el ventanal es grande, pues en el día no nos hace falta luz, entonces pues está todo bien. No nos caben más muebles más que los que se alcanzan a ver en la foto. Si metiéramos uno más nos salimos nosotros. Y pues este es el comedor que les mencionaba, que es lo único en lo que hemos gastado, y el estante blanco donde tenemos el horno. Gastamos aproximadamente en muebles, se puede decir que $350. Fuera todo lo que puedan ver, pues nos fue donado por instituciones. Y pues más adelante en otro videito, si les parece y si quieren saber, ya les comento cómo lo conseguimos, que afortunadamente no hemos tenido que gastar mucho dinero en lo que es amueblar la casa. Y bueno, regresamos a donde estaba la escalera, subimos y podemos ver desde arriba cómo se ve hacia abajo la escalera. Y bueno, de entrada, subiendo la escalera, tenemos lo que es el baño a mano izquierda. Solo cuenta con un solo baño, el cual tiene obviamente taza de baño y una tina. Y podemos ver aquí la salida del baño, y de frente tengo una puerta, que esa es la oficina justo donde estoy ahorita grabando este video y editando, pues en donde hago mis grabaciones. Aquí está un costado porque no me queda hacia atrás esta parte de mis adornos. Me hubiera gustado que quedara atrás para que se viera cada que grabo, pero bueno, está a un costado, así que me tengo que acomodar de lado para poder mostrarles esa parte bonita que decoré. Y bueno, salimos de la oficina y encontramos el mismo pasillito, avanzamos y voilà, tenemos el cuarto de los niños. Como les dije, nada en muebles hemos comprado nosotros. Estas camas nos las donaron, nos las dieron unos amigos y la verdad está muy bien. Para empezar, cuando llegas aquí, lo preferible es que gastes lo menos que puedas. Entonces,
pues nos vino muy bien que nos dieran todo esto. Las cobijas pues fueron compradas, algunas también fueron donadas. Y bueno, salimos del cuarto de los niños, avanzamos y tenemos lo que es pues prácticamente el cuarto de las visitas, porque los niños se acomodan muy bien en un solo cuarto, entonces este cuarto nos sobra. Y pues como teníamos exceso de camas, pues acomodamos una ahí. Y aquí está nuestro burrito de planchar, y aquí pues planchamos. Viene mi esposo a leer, mi hija viene a jugar de este lado. Bueno, así le damos uso. Y seguimos avanzando y ¡tran! Este es nuestro cuarto, nuestro cuartito, nuestra recámara, nuestra pieza, como le quieran llamar. Bueno, pues no tenemos mueble para la ropa, pero nos acomodamos muy bien con unas maletas con las que llegamos. Ahí sigue nuestra ropa, la ropa de mi esposo está en la maleta roja, mi ropa está en la maleta negra, y pues no hay ningún problema con eso, nos acomodamos perfectamente bien. Este mueblecito nos salió barato, salió como en $25, entonces pues lo compramos para poner la televisión. Y tenemos una ventanita ahí que se puede ver, se da al frente de la casa. Y bueno, pues eso fue todo, chicos. Y pues esta gordita amigajonadita se despide de ustedes, deseándoles que se la pasen bien, que disfruten de la vida y recuerden que todo puede ser posible si le echas ganas. Si te gustó el video, compártelo, suscríbete y recuerda, dale like. La otra celosa que también quería salir.